Bismillahirrahmanirrahim. Dan bab yang keenam pada menyatakan bahwa Bismillahirrahmanirrahim. Pasal, saq bab, pada kitab de bab de pasal. Saq jelasang mangkin bab pada bab saq keenem. Bab saq keenem teng kitab niki, ie jelasang masalah roh. Roh saq kelu saq sugul uleq awak sugul pajak Allah waktu saq ninggal dunie. Kemudian datang, kemudian daripada keluar daripada badan itu datang ia pada kuburnya dan kepada rumahnya. Jari tekocapang te dalem kitab, dalem bab saq niki, teparan aran roh manusie uwah saq ninggal dunie. Nyawe manusie uwah saq ninggal dunie. Ie tulak, ie lituq ojok balin, lituq ojok kubur. Waktu saq uwah ninggal dunie, kenyengken saq baruq ninggal dunie. Atau kenyengken saq uwah nabeq tekubur, dalem kubur, uwah saq abeq bis uleq malem pertame atau malem pire lamun niki, ie telituq ojok kubur, lituq ojok balin, nunasang tipaq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Peceritaang niki adalah dengan saq beriman, laguq saq ninggal dunie, ya. Dengan saq bagus, dengan saq alim, dengan saq soleh, dengan saq bahagie andait lemaq kehidupan garis-garis, dengan saq bahagie dalem kubur, ie wah teriwayatang naik dalem kitab saq niki. Telah bersabda Nabi alaihissalam, apabila keluar roh itu daripada badan anak Adam, Uleq asal riwayat niki, cerite niki, uleq hadis. Hadis Nabi, Nabi tu bemanik laeq. Jari senapi wah manik Nabi, napi saq perkataan saq wah teucapang isiq Rasulullah, napi saq wah teperbuat isiq Rasulullah, napi wah saq wah gaweq isiq Rasulullah, napi wah ruan takrir, ruan teparan, tepemonang isiq Rasulullah, adeq tetalur, dikata tegur. Lamun tegur salaq aran, lamun tepemonang berarti kanggo aran. Niki selapuq ie jari hadis, ie asal hadis. Hukum niki hadis. Ie jari nyeriteang dalem kitab niki, tentang sugul roh niki, ie dalem hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka apabila lalu 3 hari, berkata roh itu, "Ya Tuhanku, izinkan olehmu bagiku hingga aku berjalan kepada kuburku." Muq ie, parenunin dengan saq nyawe saq baruq, dengan saq ninggal dunie nyawe saq wah anden awak kengoneq ninggal dunie, wah telu jelo telu malem. Nah, kengoneq wah tekubur. Telu jelo telu malem wah kengoneq kubur dengan saq ninggal dunie baruq. Muq terus nyawe seto datang atau litu tipaq Deside Allah Subhanahu wa Taala, nunas. Tetu sekali, lamun dengan saq tejen litu ojok Deside Allah, dengan saq solah ya, dan ninggal dunie. Lamun dengan kafir jadi tao, lalu nunas Deside Allah Subhanahu wa Taala tetolak. Kurang lalu ruq diriq doang dalem kubur. Kurang nuruq sise, sise siq malaikat Mungkar Nakir dalem kubur, sise siq malaikat. Kurang ruq diriq, ipuh. Lamun dengan saq kafir, lamun dengan solah, bagus, dengan bahagie, lalu nunas tipaq Deside Allah Subhanahu wa Taala litu, entan milik nata berbiruan atadah pegawean, ada kanggo tebeng nunas lamun dengan saq solah. Dan aku tilik kepada jasadku yang adalah aku padanya. Jari, ie patut matur nyawe saq baruq, "Eh, Neneq Kaji. Ijin gamaq Kaji, kenunas gamaq Kaji, Neneq Kaji. Meleq kangge ngatuan. Berembe jam aruan awak dalam kubur, beraq kengoneq ninggal dunie, bait telu jelo, telu malam kengoneq rindu, ya Allah, pilih kena ruan, ya Allah, ie udah nunas nyawe tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka memberi izin Allah Ta'ala baginya. Rahman Rahim Allah Subhanahu wa Ta'ala kasih sayang tipaq panjak saq soleh, solah baruq niki, teijinang lalu nyambang, lalu ngengat kubur. Maka datang ia kepada kuburnya dan menilik ia kepadanya daripada jauh. Wah saq teijinang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, lalu ngengat kubur, langsung nyuar nyawe sebaruq. Cemoh lalu nyuar. Lalu dengan tuluq kubur, di mana rapet? Di mana rapet nangga. Jauq oleh nangga, lun telengo, lun mamuat dulu. Lamun tinjot lalu, bendait ruan awak dalam kubur, ya, beda nyawe, beruan. Inang jauq oleh mendas siq nyawe saq baruq. Dan sungguhnya telah mengalir daripada dua lubang hidungnya dan daripada mulutnya itu darah. Beberembe wah saq ngengat siq nyawe sebaruq nangga ruan awak dalam kubur, wah saq telu jelo telu malam, tuan ninggal dunie. Ngengat, tuan ngerong araq, sogol ndaq. Tembiwih naraq, sogol ndaq. Tekentok naraq, sogol ndaq. Tetulangan sogol ndaq, tenerong, nama sogol, tulangan sogol ndaq, temate, nah sogol ndaq. Ini ngengat siq nyawe. Nangga ruan keadaan awak dalam kubur, iya, sambil mungkin agen penasaran lalu, beruan, ngengat ruan keadaan sebaruq niki. Maka menangis ia akan sebagai tangis yang panjang. Demen meriki ruan sing ngengat awak, selapuq langsung meledak. Mate erong kentok biwih. Oh, terus tinjot lalu ngaruh lah, ngaruh. Dan sangat nangan, dan ngaruh, tekan pun nangga-nangga urip ruan awak seki. Tinjot nangga ruan siq awak, sebelah sogol ndaq pun ngaruh lalu, lalu isiq nyawe masih kangen arepan awak siq nyawe sebaruq niki. Kemudian berkata ia, "Wahai jasadku yang miskin, hei kekasihku, adakah engkau ingat akan beberapa hari hidup engkau?" Mun wah saq solah ngaruh, solah nyurak, solah janja, apalagi gamaq awak saq miskin, gamaq keye, gamaq awak saq solah, iye uning kena awak. Uning kena awak siq nyawe sebaruq. Masih mending elat laeq waktu saq ite bareng satu dunie laeq, sehat segar laeq, uning. Selama sejelo doang, semenit lah masih ingat, ye unin kena awak ni siq nyawe. Bermula rumah inilah rumah yang liar dan rumah bala dan rumah kepicikan dan rumah dukacita dan rumah menyesal. Muq ie gamaq ruah toq kakaq nane. Ie aran jari balian nane, muq aran balian miaq. Ie ruan balian saq betamaq iruq, nangga ruan balian saq nane berikan tanah muq sempit nane, ya, ie ruan liah balian saq nane. Oh, ternyata menyesal te balian saq laeq. Te dunie laeq ke bagus balian saq bekeramik nyeleng ruan balian nane. Ie ruan toq kakaq. Ie saq pengaruh lalu nyawe siaq. Pegaq nangga ruan awak sampai kena pendait, beri kena toq kakaq neto. Menyesal mane toq nane, nane kena awak siq nyawe. Kemudian berjalan ia. Wah, sambil sangan-angan bejanjam, sangan-angan tan nangis, nyurak, ngaruh, terus lalu malik. Karena nyawe siaq. Maka apabila ada 5 hari, berkata ia, "Hai Tuhanku, izinkan olehmu bagiku hingga aku tilik kepada jasadku." Wah sampun lalo malik. Wah saq nyedis nyawe siaq meterus ngoneq. Wah, 5 jelo karingan. 5 jelo, 5 malem ngoneq mati ninggal dunie malik. Awak saq baruq. Malik mereke tadah nyawe malik lalu dia nuluq lalu ngatur jok side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka memberi izin Allah Ta'ala baginya, maka datang ia kepada kuburnya dan menilik ia daripada jauh. Neneq kaji. Abeq 5 jelo, 5 malem ngoneq ninggal dunie, Neneq kaji. Meleq ingat gaq aran awak berembe, gaq ruan nane. Iruq rindu, ya Allah, jok awak aku. Ye manik mu izin, gamaq. Ye ngatur. Ye wasiat tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ar-Rahman Rahim. Kasih sayang Allah jok panjak saq solah soleh baruq niki. Langsung teizinang siq Deside Allah. Lalu ngengat awak dalem kubur. Dan sungguhnya telah mengalir daripada dua lubang hidungnya dan daripada mulutnya dan daripada dua lubang telinganya itu air danur dan nanah. Mudah men aran tijin siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala munyor dengan sabar, men nanggaq ruan berbirat awak nane noh jaq ngoneq ninggal dunie 5 jelo 5 malem. Demen nyor aran, demen tulu kubur aran. Dengan manin jaoq rapet oleq nanggaq jaoq oleq maraq pelampan saq oleq. La jaoq masih oleq ngengat. Medas gamaq ruan awak, 5 jelo 5 malem. Muq lain ruan ngengat main ane di kamar lain, sesere santer ruan ane. Wan 5 jelo 5 malem, sogol langan kentoang, sogol langan erong, sogol langan mate, langan biwih, ilangan sogol, mesin nanggaq si mayit tetu awak nu kubur tetu. Banyak sogol kance nanaq. Ie sogol campur ndaq malik. Ie lamun 5 jelo 5 malem, ie ngengat isiq nyawe.